Hasteddu. At buscadu unu telèfono e at pedidu dinare pro lu torrare. Dae chimbanta euros ch'est artiadu a chimbichentos euros. Sos politzotos l'ant arrestadu. Sas dies coladas sos politzotos de Hasteddu ant arrestadu un'òmine de chimbantases annos, de su Senegal, at chircadu de furare dinare a una fèmina e abiat pèrdidu su telèfono. Sa fèmina at contadu a sa politzia chi a pustis fata s'ispesa e ghirada a domo sua, No abiat prus agatadu su telèfono. Abiat provadu dae su telèfono de domo a mutire a su telèfono cellulare e abiant fintzas arrespostu. Custa pessone chi at arrespostu a sas primas l'at nadu a sa fèmina de si ritènnere fortunada, poite abiat buscadu su telèfono, ma a pustis at cumintzadu a li pedire dinare, si lu cheriat torrare a bìere. Dae chimbanta euros ch'est artiadu a chimbichentos euros, nande-li inube si depiant atobiare pro fàghere s'iscàmbiu. Si depiant bìere in piatza Santu Jubanne tredicesimu. In su pròpiu mamentu chi sa fèmina at atobiadu custu malintentzionadu e l'at cunsinnadu su dinare, sunt intervènnidos sos pulitzotos e a s'òmine l'ant buscadu su dinare e su telèfono de sa sennora. Sos pulitzotos che l'ant torradu su dinare e su telèfono a sa fèmina. A s'òmine l'ant arrestadu pro àere furadu e l'ant atu unu protzessu in diretissima.